Sandhya. Sandhya, se enn mo lontan ki bien popiler. E aktielman, mo kapav dir, boukou bann zenn pa pou kone ki vedir Sandhya. Me dan nou lepok, lontan, kan dir Sandhya, tou zanfan kone, tou bann gran dimoun kone. E Sandhya vedir fer enn bonn priyer, fer enn bon meditasion pou Bondie, ek oubliye tou, pans Bondie, koz avek Bondie. Samem apel Sandhya. E lontan, pa enn kou tro lontan, nou kapav met enn aryer 60 an avan, 65 an avan, landrwa kot mwa mo ti pe reste, Sato Benares, ti kapav ena apepre 25, 30 fami ti pe reste. E mo kapav dir mazorite fami e mazorite bann zanfan ti pe bizin fer Sandhya. Par exanp, momem, mo rapel tre, tre bien, mo paran, mo granper, mo granmer obliz mwa pou fer Sandhya. Kan inn ariv 6 er tanto, ale begne vini, e fer Sandhya. Begne, bien zwe ase, ale al begne vini, met nat, asize fer Sandhya. E tou manm lafami asize ansam. Si mwa mo'nn zwe, mo'nn fer enn retar, mo'nn vini, mo begne, mo oblize met nat, mo asize e mo fer mo Sandhya. E si mo pa fer Sandhya, bann gran fini dir mwa, pa pou gagn manze. Bizin fer Sandhya. E nou, nou zanfan, akoz pe gagn fin, bizin manze, ki a fer? Nou al fer Sandhya. Sa lepok la, nou pa konpran, nou zanfan. Me apre ki nou al realize, wi, Sandhya enn gran zafer. Sa gramatin e dan lapremidi, kouma soley kouse, fer Sandhya bien, bien inportan. Sandhya, sa mo Sandhya la mem vedir lanwit pe fini, lazourne pe al koumanse. Soley pe leve. Avan soley leve, bizin fini fer Sandhya. E dan lapremidi, kouma soley kouse, bizin al fer Sandhya. Ou alim ou lalanp, ou alim ou agarbati, ou sandal, asize lor nat, fer ou Sandhya. Ki bien zoli sa, avek lafami, tou ansam. Si kikenn inn rat enn kou, sa, li oblize vinn fer so Sandhya kanmem li tousel. E li pou bizin fer li. Sa ki apel Sandhya, ti enn lepok. E imazinn enn ti kou, letan gramatin, ou'nn begne, ou'nn vini, avan soley leve, ou'nn met ou nat, ou'nn asiz ou, e ou pe dir, Om, e ou pe fer ou Sandhya. Ena 19 mantra, li koumanse avek Om Shanno Devi Rabhishtaya Apo Bhavantu Pitaye Shamyo Rabhi Sravantu Nah. Om Vak Vak, Om Pranah Pranah, li ale mem koumsa. E 18em mantra, Gayatri mantra, Om Bhur Bhuvah Swah, Tat Savitur Varenyam, Bhargo Devasya Dhimahi, Dhiyo Yo Nah Prachodayat. E li termine avek Namaskar mantra, Om Namah Shambhavaya Cha, Mayo Bhavaya Cha, Namah Shankaraya Cha, Mayaskaraya Cha, Namah Shivaya Cha, Shivataraya Cha. Zoli sa. 19 mantra. E telman dir dir sa bann mantra la, kanmem nou ti zanfan, nou ti ankor zanfan, 3 an, 4 an, 5 an pe monte, nou konn par ker. E se enn zoli kiltir. Akoz samem, nou sosiete ti vivan, nou kiltir ti vivan, ti ena enn respe pou bann gran, e bann gran osi vinn koz ar nou avek boukou lamour, boukou lamitie, e zame ou pa mank direspe pou kikenn, parski se enn kiltir ki nou ti pe met an pratik. Inn inkilke sa bann bonn valer la, sa kiltir la, sa bonn manier la dan nou. Samem ki nou dir li sanskar. E ti enn lemond bon pou viv sa lepok la. E kanmem dan nou landrwa, apar Indou, ena mizilman, ena bann kretien, bann katolik, Sinwa, tou. Me tou ti pe viv bien ansam. E get zordi, ki'nn ariv sa lemond la, e ki pe arive de zour an zour, ki pe arive pe ale, akoz nou sosiete pa pe organize enn, paran mem inn negliz sa kiltir la. Aster, kot ou pou trouv sandhya? Kisannla pe koz sandhya? Ena pooja ghar, pooja gadi, lasam lapriyer. Sakenn so tour, si zot anvi alime, zot alim lalanp la, si seki vini, inn anvi fer enn arti, li pe fer enn arti. Me lontan pa ti koumsa. Samem so bote. Lematin, tou dimoun ansam begne vini, pe fer sa sandhya vandana. E dan lapremidi, kouma soley kouse, tou manm lafami, so zanfan, tou, parfwa vwazin osi vini, parfwa osi ou al kot vwazin, petet ou kot vwazin, e inn ariv ler sandhya la, hein. Ou trouv, ou dir, be, kot mo pou al lakaz pou fer sandhya? Ok, li osi li partisipe avek so vwazin, so vwazinn. E tou ansam koumsa. Ti enn bote sa, ti enn lavi bien, bien zoli. Li pa enn vie kiltir. Kiltir, nou dharm, li pa zenn, li pa vie. Me nou, nou bliye li, nou negliz li, akoz sa zordi nou pe pas mizer. Akoz sa zordi nou dan soufrans. Akoz sa zordi ou trouv bann zanfan inn lese pe viv kouma zot anvi, ou trouv bann zenn pe vini, pe perdi letan avek portab, pe perdi letan, pa kone ki zot pe fer. E paran osi inn neglize. Non, inn ariv ler pou nou revini, nou repratik nou kiltir, nou pratik nou dharm. Sa Bondie la, li gran. Bondie pa kapav oubliye. Si ou oubliye Bondie, vedir ou pe oubliye oumem. E ou pe oubliye manier, ou pe oubliye ou kalite ki ou posede, sa bann bonn kalite la. Ou pe oubliye tousala. Finalman, ki ou pe viv? Ki ou pe viv? E kouma ou pou gagn benediksion Bondie? Donk, les nou rekoumans nou sandhya. Les nou rekoumans nou sandhya. Toulematin, avan soley leve. 24 minit, enn minimem 24 minit avan soley leve, sandhya, Deepam namostute, alim lalanp sandhya lematin, avan soley leve. E tou manm lafami vini zwenn, asize, fer sandhya. E koumsamem, dan lapremidi, kouma soley kouse, 24 minit, kouma soley kouse, tou manm lafami zwenn, si lalanp inn tengn, realim ou lalanp later, natirel, ouswa si ou le lalanp kwiv, seki ou kontan. Pourvi alim ou lalanp, lontan nou ti ena lalanp later, li natirel. Seki ou kontan. Pourvi ou alim enn lalanp, enn baton sandal, kanmem trwa baton sandal, tou manm lafami asiz lor nat anba. Se enn pratik, asiz, lipie krwaze e fer ou sandhya. La, mo pou fer enn lapel avek tou paran pou tou le matin, tou le apremidi, kouma soley kouse, fer sandhya. E mo pou fer enn lapel avek tou bann dirizan sosiete pou lans enn lapel pou fer sandhya. Nou bizin repratik nou kiltir, repratik nou tradision, repratik nou lavi spiritiel. Om.